Elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasûluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, ittaqullâhe ve atî'û, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve'tesimû bihablillâhi cemî'an ve lâ teferrakû. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve pek muhterem musulmanlar! Milletlerniñ ögge ketmesine sebep olğan, olarnı yükseltken ve yaşatqan büyük küç birlik ve beraberliktir. Birlik-beraberlikten mahrum qalğan milletler dünya tarihinde hiç bir vaqıt muzaffer olmadılar ve olmayacaqlar. Çünki Allahnıñ yardımı ve bereketi birlik-beraberlikte areket etken qullarğa kelmektedir. Aqsızlıq olmağan ağa-qardaşlıq duyğuları ögge çıqqan bir cemaat muzaffer ola, yeñe. Amma lâyıq olmağanı alda bir maqam ve mevqini alıp, aqsızlıq yapıp, biri başqasınıñ aqqını aşasa, o vaqıt cemiyette ne qardaşlıq duyğuları qalır, ne de Allahnıñ rizası ve yardımı o toplaqqa kelir. Sevimli Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge qıyamet alâmetlerini sıralap böyle bildirgen edi, Allah bir qavm içün hayır istese, açuvlı ve künleyici olmağan yımşaq kimselerni üstüñizge başlıq, yolbaşçı yapar. İlimnen amel etken kimselerni de üstüñizge akim eter. Baylıqnı da içiñizde eñ cümert olğan kimselerge berir. Amma bir qavm yaramay olsa, o toplumnıñ başına ahlâqı yaramay kimselerni ketirir ve cail kimseler aralarındaki ihtilâflar aqqında üküm berirler. Baylıqnı da aralarında eñ qısqanç kimselerge verir. Muhterem musulmanlar! Er kes üstüne tüşken vazifesini yerine ketirip, dini, milleti ve Vatanı içün faydalı olmağa tırışması kerektir. İşte o vaqıt toplulıqlar, cemiyetler ve milletler yükseliş körerler. Başqaları tarafından da ürmet ve sayğı körerler. Milletimizniñ tarih boyu elde etken şanlı zaferleri, ortağa qoyğan qaramanlıq destanları, qurğan medeniyeti, şübesiz, em öz milleti, em de başqa milletler arasında köstergen adaleti, birlik-beraberlik ve qardaşlıq duyğuları esasında qurulğan edi. İşte bu Bağnıñ, bu küçniñ künümizde olmaması bizlerniñ bu muqaddes degerlerden, bu muqaddes qıymetlerden ve diniy vazifelerden uzaqlaşuvımızdan sebeptir. Eñ esası da, qardaşlıq duyğularını coyıp, bir-birimizge sayğı ve ürmet köstermeyip, aramızda tek mevqi ve maqam saibi kimselerge menfaat etmek içün sayğı kösterilmesinden sebeptir. Halbuki, aqiqiy qardaşlıq duyğularını aqiqiy iman saibi müminler kösterip olurlar. Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde Hucurat suresiniñ onuncı ayetinde şöyle buyura, Şübhesiz, müminler ağa-qardaştır. Bir-biri içün küzgü misali olğan musulmanlar. Aslında bir-biriniñ qusur ve nuqsanlarını qıdırmazlar. Aksine, bir-biriniñ ayıplarını örtip, yardım elini uzatmağa tırışırlar. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimede Alla Taalâ şu şekilde buyura, Hep beraber Allahnıñ yipine, yani Allahnıñ dinine sımsıqı sarılıñız ve ayrılıqqa tüşmeñiz. Rum suresiniñ 30 ekinci ayetinde de Alla Taalâ şu şekilde buyura, Allahqa yöneliñiz, Allahqa qarşı kelmekten de saqınıñız, namazıñıznı qılıñız ve müşriklerden olmañız. Bir soñraki ayette de Alla Taalâ o müşriklerniñ sıfatlarını saymaqtadır. Nasıl müşriklerden olmañız? Dinlerini parçalap, fırqalarğa bölüngen ve her fırqa öz bilgeninen quvanğan, sevingen müşriklerden olmañız, dey Alla Taalâ. Birlik-beraberlik oluñız, fırqalaşmañız, dey Alla Taalâ. Rum suresi, 31, otuzıncı ayetleri. Sevgili musulmanlar! Yaşça daa büyük olğanlar daa yahşı bilirler, kommunizm zamanında böyle bir söz aytıla edi, Büyük bir toplumnıñ içinden, yani yüz fayızdan üç fayızı kommunist olsun, yeterlidir. Başqa kerekmey. Çünki o kommunist adam kibi kommunist olmaqtadır. Öz davasına öyle sımsıqı sarılmaqta edi ki o vaqıtlarda öz ideologiyasını, öz tüşüncelerini gece-kündüz o tüşüncelernen keçire edi. Bizler bugünde-bugün fırqalaştıq. Her kes özüni alim dep saya. Her kes özüni bilgili dep ortağa çıqarmaqtadır. Men doğru, doğruyım da sizler yañlışsıñız dep. Alla Taalâ bunı yasaq ete Rum suresiniñ 30 birinci ve 32 nci ayetinde. Ve başqa ayetlerde de buña yasaq bar. İşte birlik, beraberlik kökten engen bir şey degildir, sayğılı cemaat. Birlik, beraberlik bazardan barıp satın alınğan bir şey degildir. Bizler musulmanmız, elhamdülilâ. Bizlerni bir İslâm davası birleştirmek kerektir. Demek ki, bizler bugün birlik ve beraberlik köstermey olsaq, demek ki, bizim taşığan davamızda bir problema bardır. Onıñ içün her kes, elbette men bunı evvelâ öz şahsıma, özüme aytam, ondan da soñ sizlernen paylaşam. Er kes öz areketlerini, öz tüşüncelerini ve bu içinde olğan büyük bir davanıñ bu yolunı közden bir kere de keçirmek kerektir. Ve bizler bir-birimize sarılıp, sımsıqı sarılayıq, birlik-beraberlik olayıq inşallah, ve Alla Taalâ bizlerni bahtiyar eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağın nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safîh. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne. ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefa ve anil ensari vel-muhacirin ve't-tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Şübhesiz ki, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlikni, fenalıqnı, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat berir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!